Par chei che a capissin la vite, al sarès stât cetant plui vêr. Parcè che no mi plâs che si lei il gno libri cun cûr lizêr. Al è un grant displasê par me confidâ chescj ricuarts. A son biel za sîs agns che il gno amì al è lât vie cu la sô piore, e jo o cîr di piturâlu par no dismenteâlu. Nol è biel dismenteâ un amì. E o pues ancje jo deventâ come i grancj che no si interessin plui di numars. E al è ancje par chest che o ai comprade une scjatule cui colôrs e cu lis matitis. Nol è facil tornâ a metisi a disegnâ ae mê etât, cuant che no si à provât altri che a piturâ un sarpint boa dal di fûr e chel di un altri sarpint dal di dentri, ae etât di 6 agns. Mi studiarai un mût di fâ tancj ritrats che si somein un grum, ma no soi dal dut sigûr di rivâ. Un disen al va ben, ma chel altri no i somee par nuie. Mi sbali ancje su la stature. Culì il piçul princip al è masse grant, chel altri al è masse piçul. No soi tant sigûr ancje sul colôr dal so vistît. Inalore o tenti e o ritenti in sigûr, ben o mâl. E o finarai par sbaliâmi su cierts particolârs plui impuartants. Ma chest si scuen perdonâmal, il gno amì no mi deve mai spiegazions. Forsit al crodeve che o fos come lui. Jo, par sfurtune, no savevi viodi lis pioris dentri lis casselis. Al pues stâi che o sedi un pôc tant che i grancj, o devi sei deventât vieli.